Mister Ramo. Nakain kan mga adlaw nga nanhinabo ini nga krimen, March 1, Sabado han gab-i? Sir, nakadto ko sa eskwelahan, sir. Naghimo kasi kami to project. An siya, gab-i na kami natapos kay pagkinabuwasan, deadline na ito namon project, sir, an pagpasa. Base ha amon ginpakiana han imo mga classmate, kon naghimo kamo hin project, waray ka man kuno ngadto. Diri, sir. Kay ito nga adlaw, sigurado sana ba ako nga naghimo kami iton project. Ito na imo ginpakiana, sir. Nauulit ito ha akon. An siya, pareho niya, sala ha akon nga ako naghimo hin krimen. Nagbibinuwa ito na imo ginpakiana, sir. Kay ito nga adlaw, naghimo talaga kami iton. Kay kinabuwasan, deadline na, dapat matapos namon. An siya nga nagab-ihan kami. So, karuyag sidngon, adto na amon ginpakiana han imo mga classmates is nagbibinuwa hira tanan. Kay an ira kasiyagan nga ikaw mismo nga waray ka bumulig paghimo nira project. Oo, sir, nagbibinuwa ito hira tanan, sir. Kay ito hira tanan, nauulit ito ha akon. Sanglit, ginbubuwa-buwa nira mga istorya. Pero an akon talaga ginyayakan nga statement, sir, ungod talaga. Ito nga adlaw, naghimo kami project, nagab-ihan kami kay pagkinabuwasan, dapat mapasa na namon kay deadline na. Ngan, an kamatuoran nito, sir, diri talaga ako naasa ha akon mga classmate. Nabulig gud ako kon kailangan. An siya nga, ginpirit ko nga, basta masakit ito nga akon ulo, ito nga adlaw, ginpirit ko makabulig. Kailangan matapos namon project. So, karuyag sidngon, imo mga classmate nagbubuwa? Oo, sir. Mga buwaon talaga ito hira tanan, sir. Nagbibinuwa ito. Kay nauulit ito hira ha akon. Kay ano man hira mauulit ha imo? Eh, sir, ito tanan kasi hira, sir, mga tuhay ito nga estudyante, sir. Ako kasi pasaway ako ha amon. An siya nga, ito hira tanan, nauulit ito ha akon. Nagbibinuwa-buwa ito hira mga istorya para ako talaga madiin nga ako nagbuhat han krimen. Kay karuyag nira matanggal ako ha ira section. So, kon nagbibinuwa an imo mga classmate, may-ada ako igpapakita nga mga ebidensya nga nakuha namon ha crime scene nga nagpapatunay nga ini nga mga gamit tikang ha imo. Sir, diri ito nga akon, sir. Ito nga sando, sir, diri ito akon, sir. Kay an adlaw nga nahitabo it krimen, ito nga adlaw, naka-uniform ako ito. Nakadto ngani ako ha eskwelahan, sir. Bawal baya makasulod ha eskwelahan nga diri naka-uniform. Tapos ito nga wallet, diri ako maaram kon an kanay ito. Diri ito nga akon, sir. So, ini nga wallet, pagkita namon, may-ada ID nga sulod nga nagpapatunay nga imo ini. Diri ito akon, sir. Diri ako maaram kon kay ano ada akon ID, sir. Ngan, kay ano ka man nakasulod ha eskwelahan nga waray ka man dara nga ID? Diri man napasulod ha eskwelahan nga waray ka dara nga ID. So, kay ano ka ba magbubuwa? Ipipinakuran mo ba it imo kalugaringon? Amin na la kay kanan namon nga ginpakiana han imo classmate, waray ka talaga ngadto nga paghimo niyo project. Sir, nagbibinuwa ito hira, sir. Ungod akon ginyayakan, sir. Tuod kamo akon, sir. Waray ako sala.